En 2022, en un pequeño pueblo de México, ocurrió algo que ni la policía podía explicar. Un hombre fue hallado sin vida en su casa, sin señales claras del culpable. Pero entonces, el oro del fallecido empezó a repetir una frase una y otra vez: "No me mates, Juan. Por favor". Los investigadores pensaron que era coincidencia, hasta que descubrieron que el mejor amigo del hombre se llamaba Juan. El oro había presenciado todo. Esa frase fue suficiente para abrir una línea de investigación. Al final, Juan confesó, y ese loro se convirtió en el testigo más inesperado y valiente. Sí, un loro resolvió un crimen.